voy partiendo y va comiendo con limón. ¿Qué vamos a comer aquí? Cangrejo. La jaiba, pues. Claro, pero se llama también cangrejo. ¿La jaiba cuál es? ¿La más grande, sí o qué? No es la misma jaiba. Esa es jaiba, pero pequeña. Sí, hay uno muy lejos. Delicioso. ¿Qué está bueno? Claro, patrón, esto es lo mejor del mar. Proba. Ya probé. Tiene que ir con limón. No, no, no. Pues no tiene que ser. Chimba. No, ¿sabes qué es lo maluco? Que está muerta, weón. No hay problema porque yo me tomé un ron vivo.